Hola chavales, ya estoy de nuevo con vosotros. En primer lugar, desearos que os encontréis todos bien, al igual que vuestras familias. Tengo la seguridad de que ya tenéis hecho los trabajos que os mandé en el vídeo 1. Y si no es así, ir poniéndoos las pilas, porque al final os lo voy a pedir todo. Bueno, hoy, nuevo trabajo. Tenéis unas fotografías que os adjunto, fotos de maderas y una paginita en los cuales dice tipos de madera y tal. De aquí, ¿qué es lo que quiero? Pues que en cada una de esas 9 maderas de colores que tenéis ahí pongáis 2 características, ¿vale? Las buscáis en la página de al lado, lo miráis y lo anotáis. 2 de cada una, ¿vale? También os he mandado, porque las tenéis aquí fotografiadas en este mismo documento adjunto, fotos de cómo clavar y tipos de martillos. Bueno, leéis esas 2 hojitas que son muy facilitas de leer y me tenéis que poner dos trucos a la hora de clavar y 3 nombres de 3 martillos distintos, ¿vale? Bueno, y ahora viene lo divertido. ¿Qué tenéis que hacer? Bueno, pues lo que tenéis que hacer es lo siguiente. ¿Os acordáis de estos cuerpos geométricos que tenemos así y tal? Vale, pues tenemos una figurita ahí que la ampliáis, la sacáis en la pantalla y directamente de la pantalla la copiáis. Se puede hacer, yo esto lo acabo de hacer de ahí, ¿lo veis? Al final os saldrá esta figura. Vale, pues tenéis que hacer 3 figuras como estas. 3 figuras como esta. Cuando tengáis las figuras hechas, ¿qué vamos a hacer? Pues lo que vamos a hacer va a ser la construcción de un móvil, ¿vale? Móvil de este tipo. Ese tan complicado no. Tenéis esta hoja y vais a hacer esto, en la cual podéis ir poniendo las figuras aquí haciendo contrapeso. ¿Cómo vamos a unirlas? Pues bueno, las vamos a unir. ¿Os acordáis en el vídeo anterior que habíamos hablado de estructuras cilíndricas? Bueno, pues esto es una estructura cilíndrica. Bueno, esto en realidad es una factura de la luz. ¿Veis para qué sirven las facturas de la luz? La enrolláis bien, lo apretáis bien fuerte, que os quede muy... Lo pegáis con un poquito de pegamento si tenéis, del tipo que sea, o pegamento de medio, de barra, sino con celo, lo tenéis así. Y esto va a ser la barra de la cual vais a colgar las distintas figuras. Con esto conseguiréis hacer un móvil parecido a la gaviota que hacemos de madera en el taller. Vale, lo que pasa que aquí, como no tenemos posibilidad de trabajar con madera, pues lo vamos a hacer con papel, ¿vale? Venga, un abrazo y a trabajar. Sed buenos y ayudar en casa. Hasta luego.